Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingyar koumor ocántir hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 22 tarík Me 2026, aijjar hóbor óilde ARSAr cif Abu Ammar Jununir kélaf ICC torfóttun warrant bair goríbolla Fortified Rights odda Rohingyar beiman kessú organization ókkolor torfóttun dorhás goijjé dé iínor babote, aró héndilla din iín hottún master plan ókkol aiccé iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot mari Bangladecót odda Bormát mari óiye dé ziín niki crime ókkol asé, iínor hosúrilla buliyóre zimmadari asé dé, zimmadari loibolla buliyóre insáfolla Fortified Rights or Leadership Council odda Rohingya beimanor hátto foijjonto organization ar kessú duniyar elómdar ókkol ar kanuni elómdar ókkol baade insáni hókkor lorasora gorór buli hoi fet faledde, ítarar torfóttun ekkada elannama niyalaiyé dé ettún zana giyé. Zibá Fortified Rights hoó, ibá sáf sutura NUG dda Mog bagir dalal, ítara Rohingya koumore hókkolla buliyóre hoór buli hoi hoi oinno kaferolla buliyóre lobi gorédde, thiañ loiyóre foicá hamadde, fet faledde, ítara ziín Leadership Council 18 zonottún tará endilla statement ot mari leikké, 18 zonnya uggúa dhaáir torfóttun elannama niyalaiyé dé héçe. ICC torfóttun ziín Chief Prosecutor Office asé, iínore ARSAr leader Abu Ammar Jununi, Hafez Ataullar kélaf Bangladecót dda Bormar bútore óiye dé mawala, endilla ziín niki hosúri ókkol asé, iínolla ar kessú Rohingyar ódde oinno átiyar dóijje dé faáti ókkolor zimmadar ókkolor kélaf arrest warrant bair goríbolla buliyóre insániyotor duniyar kanunore báinge dé héndilla hosúrir sáza dibolla ICC torfóttun warrant bair goríbolla buliyóre tarár torfóttun dorhás goijjé. Baade Rohingya koumor torfóttun úsong gorédde héndilla organization háttua buli hoór, háttua híinor nam uggúaiyó noleké, tará hoódde Bangladecót dda Bormar bútore asé dé organization híinor uore ARSA ye wafes hámla goríbar dhoore tarár nam hoó nozar, eén hoiyóre yó tará leké. Kintu ARSAr torfóttun híinor juab dibo de yíanolla buliyóre nohoileyó, elannama iín ot mare ARSAr leader zibá niki asé, ibár kélaf duniyar leader ziín asé, ítara hóraf kam ókkol goijjé dé yíanolla, zeén tará zulúm ottasari ókkol háiye, ítarar torfóttun, Rohingya koumor torfóttun insáfolla buliyóre abas tulédde híin bari zargói dé, iínor uore nozor rakíyóre añára dorhás gorír. Aró ítara hoódde, 2025 Me macór 18 tarikká zibá Abu Ammar Jununire Bangladecór torfóttun dóijje ar decór bútoror hosúrilla buliyóre dóijje, kintu íbare Bangladecóttun niyalai dibo de yíanor endilla andecá lagedde yíanolla buliyóre duniyar kanun mutabek hosúri dibolla añárar torfóttun endilla kucíc gorídde endilla hoiyóre yó hoór. Baade ARSAr torfóttun ziín niki hosúri goijjé dé híinor victim zeén tará asé, ítara dorhás gorónor zoriya insáf hámoká foóñsa, eén hoiyóre Fortified Rights Leadership Council or torfóttun hoódde dahá za. Ossú zodi héndilla hosúri goijjé dé iínor mare sáza nodedde óite gile zulúm háiye dé ítara lagatar ocántit táibo ar andecá táibo, lagatar hóraf kam ókkol bec ói zaibogói, insáfore inkar goijjé fán ói zaibogói. Aró hítarar torfóttun endilla ziín leadership buli hoóra, ítara kanuni hókumotor baade diplomesi mare ham gorédde elómor mare ar artist ókkol ar human rights activist ókkolor mare ham gorédde endilla dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol buli hoiyóre hoódde daházar. Ehá 18 zon híinor fotó yó dahá giyé. Hás gorí eçé ziín Sarbiyar presidentor hélaf ICC mare kes solail de zibá Slobodan Milosevic zibá niki asé, ibár hélaf kes solail de Sir Geoffrey Nick Casey hoóde ibá yó asé de dahá giyé. Baade Global Criminal Justice or zibá niki ambassador Amerikar Beth Van Schaack Yale Law School or mare pamoka hísafe zimmadari adai goré. Baade Jim Shekili Robert ar Kerry Kennedy r uggwá hísafe zimmadari adai goré, ar UK r Parliament Committee r uggwá zibá niki Lord Alton Liverpool or mare zimmadari adai goré de, ibár torfóttun ó endilla represent gorér hoódde yiánoré dahá giyé. Endilla endilla dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol duniyar high platform or ma ham gorédde endilla zimmadar ókkol kula hala 18 zon diyé de daházar. Iín Fortified Rights or Leadership Council buli hoó, tarár torfóttun hoór. Ehá elannamar mare duniyar kanunor ziín niki hosúri ókkol asé, iínoré báinge de yíanolla buli yóre ze óibo goi, zati, dórmo, organization ar tobka no basiyóre, héndilla zibá uggwá niki insáf goríbar rasta asé, ibáre muthi goríyóre ARSA r lidar ore héndilla zimmadari asé de yíanolla kes diya giyé ar arrest warrant bair goríbolla ICC r prosecutor office ore dorhas gorá giyé. Ehá aró ziín Leadership Council or torfóttun elan gorédde eçé saá dóite gile Ataullah hoóde híbar order loiyóre ARSA r torfóttun ziín niki hosúri ókkol goijjé de híinor mare mari félaiyé, zulum goijjé, dóri bañdí aijjé, Ruáingga pablik ókkolor uore nainsáfi ókkol goijjé de iínor zimmadari Ataullah hoóde ibá asé de yíanolla buliyóre ICC r torfóttun saik goríbolla buliyóre dorhas gorá giyé. Ehá ódode ziín Ruáinggar organization buli hoiyóre, ziín Ruáinggar dalal ókkolor organization háñttua nam no de, kintu Ruáingga leading gorédde organization buli hoi diyé, hítarar torfóttun elan goijjé de ibá mariyó Bangladecót dá ziín hókumotor zimmadar ókkol asé, itarar loi miliyóre Abu Ammar Jununi hoóde ibáre ICC mare foóñsai do, ar ICC r torfóttun warrant bair gorédde óite gile ibár loiyóre héndilla hókumotor zimmadar ókkol loi taalukat goríyóre mamala yían hál gorónor mare insáfor rasta ziyán asé yían uzu gorónor mare hamaibó en hoiyóre yó hoór. Ehá ziín mamala saá dóite gile yíantu ek háfta yáto di háfta age kessú Ruáinggar organization buli hoiyóre nam di Ruáinggar namor uore fet faledde ziín organization asé, itará Bangladecór mare giyé, tará Bangladecót zai Abu Ammar Jununir hosúri to Bangladecót no far, yíanolla buliyóre honó hosúrir sáza di no fare, border cross goijjé de crime yían ekkán di faijjé, ar uin to sabut gorí no fare, kintu baf sára national de hísafe Ruáingga hoóde inottú baf nái, ítarare mone hoóde wokil ó dóitto no di, mone hoóde endilla goríyóre bon gorí raká ibá raikké de hísafe, ítarattún aró hof no moredde duniyar kuçór mare lizai endilla sáza dibolla. Kiyólla? Mog bagir ziyán niki kucíc asé, Mog bagiye ekkada hótora dekedde ARSA Ruáinggar átiyar doijjé de híin, ítarat nuksani foóñsai faribó de, ar oinno kiyé Mog bagiroré nuksani foóñsai no faribó de, yíanolla tará hótora yían sáf goittó sár, ehá sáf goríbolla buliyóre kessú duniyar bicí mochúr organization ókkolóre dóijje de eçé, zibá Fortified Rights buli hoó, ibáre endilla rasta dile Arkanor mare ítara bout dhilla faida ókkol tuli faribó de hísafe, yálla Fortified Rights hoó de ibá Bangkokor mare zaga loiyé ar Thailandor mare Mog bagir cíñor bicí mozbut, yíanolla buliyóre Thailandor mare endilla hotábattára óiye, Ar óiye de óiye héçe kessú Ruáingar organization buli hoi fet faledde, itará yó Thailand ot mari giyé, baade zonor baade Bangladecót tará aiyóre. Endilla onorá deikkó social media mare, ottu ottu social media mare foto ókkol maredde, Ruáingar leadership ókkol buli hoi. Te endilla hoódde inor ítara udu mocora goríyore Abu Ammar Jununire endilla sáf goríyore borbad dibolla buliyore duniyar kúrot. Yáni Mog Bormare basai loi e Ruáingar organization ARSA r matár uore mamela beggín tulí di, itarar feçó solibó, Ruáinga koumot zulúm háiye de hín zulúm hát táibo, ódode mamela yó hól no, deri foijjonto thifon, ar kiyólla hoilé Ruáinga koume zodi nizoré nize mozbut banai, nizor zominolla mehénnot goredde óite gile, itarar souri boni zaibogói, yiánolla buliyore, ziín Mogor hókumot tákde óite gile Mog hoóde iíne lagatar Ruáinga koumoré ódode zulúm gorát tákibo. Há, itará thaime thaime bútottu bútottu mace só mace ziyata asé de yián sóbut dibolla organization kúle de hísabe statement niyalaibo, Mog bagiye farar mai edún zulúm goijjé, itare maijjé, uitare maijjé, endilla hoi faribó, tarar feçó solibó, bosór bosór mace mace ziín niki hókumotor torfottún, NGO ókkolor torfottún thiañ ókkol fai, iín hozom óibo. Yiánolla buliyore itará noiya plan banai, Mog bagir lobby team loi miliyore, endilla ARSA re bodnam goríbolla dhoilla bodhoilla yar age report niyalaiyore aijje fúañti fúañti ehón ICC mare tulí dibolla buliyore tará hudún campaign goijje de yiánor mare itará kamiyab ór ar statement niyalai félaiye. Statement niyalaile ICC kúrottu warrant bair goilleyó ARSA r leader bak uggúare dóri félaiye de, bakor só ókkol bicí tái giyé goi. Arkanor zominor mare tará ehón théng zomaiyore asé, tarár ziyán moksod asé, yián tará fura gorí faribó. Abu Ammar Jununi zodi furai zargói de óite gileyó, íbare endilla kurbani diye de óite gile itará bodnam goríbar moksod loi tarár fet solaibolla círi hísafe banaileyó, Ruáinga koumor ódode youth ókkol asé, itará nizor zomin, nizor hók nize loibó. E tunor mare iín forda faci zaibogói, itará ódode naddi zane bilai nadde fana ódode ekkena goríyore raké. Bos bana ARSA ye goijjé de híinor elan gorér, Mog bagiye házar házar Ruáinga koumoré kotol am gorér de iínor mare Fortified Rights e abas hom tuler, iíno tulileyó sóbut sára endilla hoó, baade ódode ziín añára Ruáingar organization buli hoi, Samberaiya Ruáingar organization asé de fet faledde, itarar torfottún itarar fúañti fúañti tal der, kiyólla majority itará beci de hísafe e Ruáinga koum iínoré dukottú tuilté bicí duk gorá foribó. E duk ibá nogorí asanir sáte seat o seat baki táke fán mamela yián gorér. Kiyólla hoilé ICC r torfottún ódode héçe mamela mare Ruáingar organization hoódde héçe ARSU r yó saik goríbolla hoiyé, kintu ARSU r leader honnúa tuai no fai, tará leader or nam no de. Ehá ICC r mamelattún zibá ICC court or mare 2018t ICC r pre-trial chamber 1 ziyán niki asé, yiánottún endilla Bormá dá Bangladecór dormiyani mare Ruáinga ókkolore bola zuri fargara diyé de mamela iínoré saik goríbolla buliyore prosecutor office ore ekkán power diyé, ziyánor loiyore mamela iínoré saik gorér. Ehá ziín niki ICC r torfottún report investigation goijjé de héçe Arkanor bútore óiye de mamela híinot bos tulatuli mare ARSA ye Hindu hudum mari félaiye de, yiánoró añára report faiyí, híinor babote saik goríyum, endilla hoiyé de asé, edún detail or sáte no goré. Kintu e Ruáingar organization buli hoódde itarar torfottún iínoré monot gorái diyóre, yiánolla añára dorhás gorí de, endilla hoiyóre yó hoór. Baade Fortified Rights or torfottún híinor report ókkol kula hale yar agín toiyari gorí félaiye. 78 page ola uggúa report niyalaiye Abu Ammar Jununire dóijje de híyar eddin age. Iín uggúa tale, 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 tale itarar torfottún naser, ar iín ammare tablet besa thiañ Mog bagiye beca beci estemal gorer. Iín uggúa political game, yani game changer hísafe Mog bagi bonito sar. Game changer óile ki, ze lati háiye, híte ódode hosúri bone fán, hosúri hín tar matár uore fore fán, zibá uggúa torika asé, political game ók, yáto regional game ók, yáto geopolitical game ók, iínor mare game changer hísabe Mog bagi boinne, iínore saman hísabe estemal gorédde hísabe kessú Rohingyar bútottun dalal ókkol, kessú organization dalal ókkol, ar kessú bidecór organization, zendilla Fortified Rights, endilla din dalali besa zade organization zin asé, iín beggín besa zade. Ei hísabe itaráre estemal gorédde saman hísabe ek lombor main creator óilde Mog bagi, game changer. Foila tará game kélaiyóre military council ore estemal goijjé. Military council zettót mare furafur anjam di no fare, híinor mare ammotto tarár áte nize baze ehón gorédde yíanor mare Rohingya koume zodi kélai zanedde óite gile zitibo, ar kélai no zanedde óite gile ódode lati hát tákibo de. Yíanolla buliyóre sóiyi demak diyóre emotion ore dhíkka eri demak loi báfi saiba buli acá gorí. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone ódde gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé saite mone ódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.